Croeso i'r podlediad Am Waith Cymdeithasol. Wendy Roberts ydw i, darlithydd gwaith cymdeithasol ym Prifysgol Bangor a gweithiwr cymdeithasol cofrestredig. Yn y podlediad yma, mae Gwenan Prysor ag Aled Griffiths yn trafod y Gwasanaeth Iechyd Meddwl plant a phobl ifanc. Yn ystod y trafodaeth, fyddwch yn clywed am y pwysigrwydd o ddeall y gwahaniaeth rhwng straen meddyliol a salwch meddyliol, yn ogystal â mathau gwahanol o gefnogaeth sydd ar gael. Byddwch hefyd yn clywed am ddylanwadau gwahanol ar iechyd meddwl, yn cynnwys cymdeithas, Covid-19 a throma. Gadewch i ni wrando ar y sgwrs. Wel, dwi yma efo Aled Griffiths o'r Gwasanaeth Iechyd Meddwl plant a phobl ifanc Gwynedd a Môn. A da ni'n nabod yn gilydd ys dipyn yn Aled ers pan oedd ti ar y cwrs gwaith cymdeithasol a'r daith ddifyr na ges di i gyrraedd i fanna hefyd lle, a dwi'n mae gen ti daith ddifyr wedyn hefyd ar ôl cymhwyso, dwi'n meddwl. So, da ni'n mynd i siarad dipyn bach am hynna heddiw, dwi'n meddwl, a cael ryw syniad o dy yrfa di, ond hefyd yng nghyd-destun wrth gwrs edrych ar iechyd meddwl plant a phobl ifanc fel pwnc ac fel beth sy'n mynd ymlaen yn y gymdeithas ar hyn o bryd mewn ffordd ac yn cymunedau ni'n mewn ffordd. So, dwi'n meddwl ti'n hapus efo hynna, Aled? Yndw tad, diolch am y croeso. A diolch i ti am ddod hefyd ac am amser di, dwi'n gwybod bod chdi'n brysur iawn, so mae'n gret cael cyfle i gael sgwrs efo chdi. Ella sa chdi'n gallu esbonio dipyn bach, Aled, am ella sut nes di gyrraedd y gwaith yma, ac nhw'n i gymryd hwnna fatha rhyw fan cychwyn ella? Ia, so dwi'n meddwl siwrna bersonol i gychwyn, profiadau hefo iechyd meddwl fy hun, iselder yn ystod yn amser yn Prifysgol yn Aberystwyth pan o'n i'n 18, 19, 20. A ti'n bod, o drost hynny, derbyn yn diwedd bod angen siarad ac mynd i gael help, a wedyn hynny yn newid cyfeiriad ac dod yn well, mwynhau bywyd. A blynyddoedd wedyn, ti'n bod, teimlo a dal i sbio nôl ar yr amser yna ac cael y pwysau yna fi'n hun i, dwi eisiau bod yn bart o hynny, dwi eisiau helpu bobl eraill a meddwl sut swn i'n mynd i wneud hynny. Meddwl am iechyd meddwl oedolion nes i gyntaf ni roed i gweithio efo plant, felly doedd o ddim yn rhywle o'n i gyfarwydd ac nes i meddwl i fod yn onest tan nes i ar y cwrs a wedyn cael lleoliadau hefo plant ac rili mwynhau y gwaith ac ie, dyna y motivation i fi gychwyn. A dwi'n meddwl, i fi mae o'n bwysig ofnadwy hefyd, pan dwi yn gweld pobl ifanc, dwi eisiau wybod na bod yna elfen bersonol, be di'n mwriad i mewn ffordd yn yr ystafell. A dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig iddyn nhw hefyd i gael y teimlad na bod nhw yn gweithio hefo rhywun proffesiynol, ond person hefyd. Mae hynny yn bwysig, dwi'n meddwl, i blant yn enwedig. Yndi, am hynna ddiddorol, Drialed, achos dydan ni wrth gwrs dim o hyd wedi, mwyn medru gweithio'n effeithiol, ddim o reidrwydd wedi gorfod cael yr un profiadau a'r pobl da ni'n gweithio hefo nhw. Ond mae o'n amlwg hefyd bod ella o ran y natur y gwaith o ti'n neud, bod rhywfaint o credibility bron iawn o fatha, bod o'n gyfle rhy i'w golli. Dwi'n clywed chdi'n deud bron iawn ydi fatha i ddangos bod posib gwella a mendio a bod cael help yn golygu rhywbeth positif a bod bobl yn medru gweithredu'n hollol dda eto mewn ffordd lle nad ydi o ddim yn gorfod diffinio pobl lle. O'r sicr. A dwi'n meddwl na gobaith ydy'r pwynt pwysig leisdi manna. O'n profiad yn hun, dwi'n cofio amser lle do'n i ddim yn gweld gobaith. Yn aml iawn bydd pobl wedi ceisio i gweithio'n galad i ddod drost y cyflwr yma, ys neu selder neu pryder a wedyn ddim di medru denig. A dyna beth yw'n mhrofiad i mewn ffordd ar un pryd, ond rwan dwi'n mynd i sefyll ac sylweddoli a gweld y patrwm meddyliol yna. Dwi'n gwybod pa yn y sgyrsiau cyntaf dwi'n cael efo pobl ifanc yn aml iawn. Dwi'n deithio nhw, mae yna bart o'na chdi rwan sydd ddim yn credu fi pham dwi'n deud hyn. Cos dyna natur mewn iselder mewn ffordd hwnna sydd i gafal. So mae'n medru deall hynny bod yna hefo nhw, ond wedyn dal y gobaith yna yn ofnadwy o bwysig. Ac ti'n gwybod, i weithiwr fatha fi, dwi'n gorfod credu a mae'r gred yna fi bod o'n bosib i bawb wella. Dwi'n deud hyn yn aml iawn wrth bobl ifanc fydd, swn i ddim yn medru ista yn y set yma os fyswn i'n gweld anobaith ar ôl anobaith yn bob person ifanc. Son ymita fi. Felly, yndw dwi yn medru sbio ar bobl yn ei llygad, yr gwaith da ni'n neud yn cams, yr hyfforddiant da ni'n gael y gwahanol therapies, ac yn wirioneddol istan yn y sesiwn gyntaf dweud, ti'n gwybod be, dwi'n llwyr barchu faint o styc wyt ti wan, sut wyt ti'n teimlo rwan.
ond medru dal y gobaith na, ti'n gwybod, lawr y lôn, 6 wsos, 3 mis lawr y lôn. Mae ffordd i ti ddod drost hyn, a mae hynny'n ofnadwy o bwysig, dwi'n meddwl, mae'n bwysig bod o'na fi, ond bod fi'n medru pasio hynny ymlaen i bobl ifanc hefyd. Felly o dy brofiad di, a ti'n meddwl, sa'n hawdd iawn meddwl bod, does gynnwch di, dwi'n cymryd hi'n, sut dwi'n deud hyn fatha, llwyth achos balans dyna goes o fatha rhai bobl sy'n iach a rhai bobl sy'n ddim yn iach. Mae pobl yn data chdi cos mae'n ddrwg yn dydyn, a mae nhw mewn sefyllfa reit gyfing a di pethau ddim yn mynd y dda, galla ddim yn mynd y dda ysgyfnod, really, achos wrth gwrs mae yna rhestra aros a bethau hefyd. Ond wyt ti'n yn amlwg yn deud yma fatha bod mae'r elfen gobaith yma ydy'r peth mwyaf, a bod chdi'n mynd just deud gobaith mwyn deud rhywbeth positif. Dyna di dy brofiad dwi'n cymryd, Aled, ydy bod therapi o bob gwahanol math mae CAMS neu'r gwasanaeth yn ei gynnig. Be di'r success rate, os licio di'r raddfa llwyddiant yn hynna? O, dwi'n meddwl bod ni'n raddfa dda iawn, i fod yn onest. Mae yna lot o ffactorau sy'n dod i mewn i, ti'n bod, os dwi'n ista efo person ifanc, ac yn meddwl, ac beth di llwyddiant mewn ffordd, da ni'n gorfod diffinio hynna mewn amser hefyd. Ti'n gwybod, mae yna rei pobl ifanc yn medru gorffan i sesiynau mewn. Mae un sesiwn, un asesiad da, lle da ni yn dadansoddi beth sydd wedi mynd ymlaen i'r person ifanc yma ar ei ddiwedd o'n mynd, wel, ti'n gwybod be? Mae hyn yn ei synwyr os ti wedi mynd drwy hyn, os ti wedi cael yr profiadau yma, mae o'n gwneud synwyr bod chdi'n teimlo fel yma. A feda'r hynny'n ei hun newid sefyllfa a meddylfryd person ifanc am sut maen nhw'n teimlo. Ydw, ti'n iawn? Mae gen i hawl i deimlo fel yma. Dyma beth sydd wedi greu o. Felly mae un sesiwn yn medru ar byliau medru gwneud hynny, ond ti'n gwybod, wedyn mae yna 6 wsos, eitha 7 wsos, lle da ni'n gwneud dipyn o waith, neu gwaith blwyddyn neu 2. Felly mae diffinio bedi llwyddiant yn medru bod yn anodd yn y terma yna. Dwi'n aml iawn yn gweithio efo pobl ifanc, ac o'n i'n siarad efo person ifanc wsos dwytha yn meddwl am hyn, a dwi'n gweld 2 fersiwn o'r person ifanc na. Dwi'n gweld nhw lle maen nhw rwan, a dwi'n gweld bod, ti'n gwybod, be maen nhw angen i fod yn hapus yn nhw hynna'n rwan, ond dwi hefyd yn trio cadw'r llygad na arnyn nhw pan fydden nhw'n 20, 25, a be maen nhw angen o'r pwynt yma i gyrraedd y lle na lle maen nhw'n wedi gweld mewn rhyw ddarlun dechnegol yn ei meddyliau. Dyna be dwi isio, dyma pwy dwi isio nghwmpas i, dyma be dwi isio fod yn neud efo fi'n hun, yng nghartra fi. Be sy'n angen cael ei wneud yda gynnu. So dwi'n meddwl, mae llwyddiant yn y sesiwn yna'n anodd i ddiffinio. Mewn ffordd, sa'ch chi'n medru deud na yn CAMS, da ni yn delio hefo problemau iechyd meddwl sy'n cael ei diffinio efo diagnosis, so sa'ch chi'n medru deud na, ti'n bod, mae gen nhw iselder yn dod ata fi, dos gen nhw ddim pan maen nhw'n symud yn ôl, ond symud i ffwrdd. Ond mae o lot mwy cymlath na hynny hefyd. Mae'n ffordd maen nhw'n gweld i bywydau, ffordd maen nhw'n teimlo am ei bywydau, ac yn aml iawn hefyd, sut mae'r awyrgylch o'i cwmpas nhw. So mae yna lot o ffactorau dyfn sy'n mynd i mewn i be mae llwyddiant. Ond, ti'n gwybod, dwi'n gweithio i'r gwasanaeth fan bron i 10 mlynedd, dwi'n meddwl, ond dwi'n gweld y gobaith a dwi'n gweld y sgiliau. Dwi'n un o'r terma dwi'n ddiffinio mae gwaith therapi da, dim jyst cefnogi dio. Mae yna le pwysig i gefnogi bod rhywun yn dod yna, jyst teimlo bod rhywun ar ei ochr nhw. Ond mae therapi da, mae yna rhywbeth yn newid iddyn nhw. Yn aml iawn fydd pobl ifanc fynd yn ddibynnol ar y gefnogaeth yna, a wedyn beth ti'n neud, ti'n jyst yn dod yn bart o'i cefnogaeth nhw, a mae o'n helpu tan nhw ti yna, wedyn pan ti'n symud i ffwrdd, mae nhw'n mynd yn ôl i deimlo ni, cos mae'r twll yn ôl. Ond mae'r therapi da, dwi'n meddwl, mae yna rhywbeth yn newid, ac tisio nhw ddysgu o'r sgiliau pan da ni'n meddwl am broblem sydd wedi digwydd wrsos yma, neu pan da ni'n meddwl, ddach chdi'n cael ei anodd mynd i'r ysgol dy llun, a da ni'n dadansoddi pam o hynny, be oedd yr rhwystera. Bod ni ddim jyst yn meddwl amdano fo yn yr pwynt yna, ond bod ni'n dysgu'r sgiliau'r ffordd o feddwl sydd yn mynd i fod yna pan fydden nhw'n 20, pan yna rhywbeth newydd yn digwydd, pan yna dorri perthynas blynyddoedd ymlaen, a dwi'n meddwl bod hynny ydy, elfen arall, lle ni'n sôn am obaith, ydy, da ni'n dim just edrach amdano y person ifanc yn rwan ac datrys y problemau sydd yna i cwmpas yn rwan, ond y sgiliau yna a'r dealltwriaeth yna yn nhw eu hunan fydd yn medru ailgychwyn y broses ar ben eu hunan yn annibynnol drwy bywydau.
Hynna'n her yn swnio fel Yr elfen a felly o fatha teach a man to fish, neu dim man wrth gwrs, ond a person to fish yn ytrach na give a person fish, lle mae'n ffordd bod chdi'n ddim yn just fod yn dymor byr, ond mae yna un o ddau o bethau ti wedi dweud ynglyn â bod ar llygad ar y dyfodol a trio gweld person yn herma'r presennol a'r dyfodol, felly mewn ffordd, wrth gwrs ti'n gorfod cael gobaith i hynna dweud mewn ffordd. Yndw. A dwi'n meddwl bod hynny'n ffordd dda i weld o. A dwi'n meddwl bod hynny, os ti sbio ar ddatblygiad psychotherapy dros y blynyddoedd, da ni wedi mynd i alw yn gwahanol tiers wan. So tier 1 ydy cwnsela, cefnogi rwy'n siarad, bod yna hefo nhw. A fel ydych chi, mae hynny yn mynd i bod yn newidioll i lawar, ond mae'n mynd i bod yn gefnogol iawn hefyd ac a teimlo bod nhw'n gynnu nhw'r person a'i wrando. A wedyn nath o ddatblygu, a wedyn gyda ni tier 2 rwan, a wedyn hwnna oedd y dealltwriaeth bod, fel ydych ti, ti'n bod symud rwan o just bod yna i gefnogi ar y pryd, ond wedyn i gael y sgiliau yna, a wedyn therapies fel cognitive behavioural therapy sy'n diffinio y tier 2 yma, lle dim just siarad am rhywbeth, ond wedyn sylweddoli a medru deall cysylltiadau rhwng gwahanol feddyliau ac yn emosiynau ac yn ymddygiadau. A wedyn mae o'n mynd yn fwy ffocwst, dim just siarad yn uniongyrchol amdan y bywyd i gyd, ond medru dadansoddi core beliefs, meddyliau sydd mor gry wedi cael eu creu sydd wedyn yn dylanwadu ar yn bywydau ni. A wedyn, so mae tier 2 wedi fatha torri allan lot o'r, sy'n rhaid ni drafod y byd i gyd. Da ni'n mynd yn ddyfn i rei o'r strwythura yna sydd wedi cael eu creu sydd ddim yn rhoi, sydd ddim yn eich di deimlo ora neu ddim yn rhoi y profiadau gorau ti. A wedyn mae yna tier 3 wedyn yn tyfu o hynny, lle mae fatha DBT, ACT therapy wedyn yn datblygu sydd yn symud ymlaen fwy o hynny hefyd. Felly, dwi'n meddwl bod hynny yn bwysig. Dwi'n meddwl i fod yn, i therapi bod y dda iawn, dwi'n meddwl bod yna elfen o, dim just y twll yma, bes na dwll arall, ac ati bod da ni'n nabod o natur bywyd, mae yna bod amser dwll arall yn nes ymlaen. Felly, dwi'n meddwl bod hynny'n ffordd dda i feddwl amdan therapi a beth ydy'r gobeithio o hynny. Dwi'n meddwl mae un o'r pethau da ni wedi drafod o blaen, Aled, ydy fatha be sy'n broblem iechyd meddwl a be sydd ddim mewn ffordd, a bod yna elfen o ella gamddealltwriaeth neu bod yna elfennau o deimladau negyddol yn dod yn rhan o ddatblygiad naturiol, yn enwedig ella yn oed plant a bobl ifanc yn yr oedran yna. Mae gallu bod hwnna'n cario ymlaen i fod yn oedolyn hefyd, ond yn sicr yn yr oedran yna, da ni wedi cael y sgyrsiau yna blaen yn dod ynglyn a sut be di'r y transition o rhwng gwasanaethau cymdeithasol a cams wedyn felly de. So dwi'n meddwl fysa ni'n gallu cael y sgwrs yma heb fynd i siarad am hynna, achos dwi'n meddwl bod hwnna'n un o'r pethau sydd yn ffeithio'r gwasanaeth mwyaf ar hyn o bryd ella. Yndi, mae hwnna'n gwestiwn mor ddifn, a mae yna lot o wahanol bartiau hwnna bydda ni fynd iddo fo, ond ti'n bod, i feddwl amdan beth os da ni'n sôn am iechyd meddwl, mae yna ffactorau sy'n gwneud ni deimlo yn dda, yn ddrwg, mae'n ymenydd ni wedi cael ei adeiladu mewn ffordd, a mae bob emosiwn hefo rhan bwysig, yn enwedig yr ein negyddol, da ni'n bwyso i ffwrdd wrthyn nhw, mae pryder ydy, y ffordd da ni'n cadw'n hynna'n saff, yn y alarm system ni, ac mae'n gweithio'n effeithiol ofnadwy, fyswn ni ddim eisiau trynu pryder yn uniongyrchol o neb, so nhw'n byw mewn bywyd, so nhw'n byw bywyd lot mwy peryg ar ôl hynny, so nhw ddim yn meddwl dwywaith, croesi lôn, gyrru ar sbir mawr, mae pryder yna yn cadw ni saff, da ni wedi dysgu tro cyntaf, da ni at dan, cysylltiad yn cael ei greu rhwng y meddyliau ni, tan yn beryg, a wedyn mynd o'n stopio ni rhag wneud yr un patrwm negyddol drosodd. Wedyn, mae hynny, mae shame a guilt, mae hynna yn, mae siŵr yr emosiynau mae pobl yn ddim licio fwy un, wytio pwyso nhw i ffwr, ond eto, hynny di'r emosiynau sy'n cadw chdi ar i fod yn y pobl da ni isio i ddilyn y gwerthoedd sydd da ni'n gredu efo, da ni isio cael yn diffinio fel person. Wel, mae rhaid i ni gael y teimlad yna, so ni unwaith eto yn tynnu'r ddau emosiynau o'na chdi, o llas a chdi mynd yn berson reit annifyr, di feddwl, dim ots gen ti frifo bobl eraill yn sydyn iawn.
So mae'r emosiynau yma a'r teimladau gwahanol yma'n dod drwydda ni ac yna ni yn rhywbeth naturiol. Dyna sut da ni yn dysgu, dyna sut da ni'n gwybod sut mae byw yn y byd yma. Mae'n emosiynau ni yn helpu arwain ni drwy fywyd mewn ffordd. So mae'n bwysig iawn bod ni'n cael y diffiniad na o beth sy'n naturiol yn wahanol sef o llefydd fel ydys ti. Ti'n gwybod, mae hi'n siwr anodd drwy'r arddegau i bobl ifanc, amser trawsnewidiol ofnadwy'n gorfforol, yn ei annibyniaeth nhw. Dwi'n meddwl bod o, ti'n gwybod, rhwng ta 13 ac 17-18 yn un o'r amseroedd mwyaf anodd i fobl o unrhyw, ti'n gwybod, ar draws yr oes bywyd. Ac mae yna lot o'r emosiynau trio dod i ddeall, trio symud at annibyniaeth, ond mewn ffordd sydd yn ddiogel, cymryd risgiau, dod i ddeall amdan y rhywioldeb, hynna i gyd yn dod i mewn. Ac wrth gwrs, mae hynny'n wedi bod yn anodd ar brydiau, a mae eisiau'r dealltwriaeth na ac yr lle naturiol na o fewn y cartra, o fewn y gymdeithas, fel pobl ifanc yn medru siarad am hynna, ac dod i'r dealltwriaeth ac medru prosesu. Felly dwi'n meddwl bod hwnna'n elfen yn ei hun. Hefyd, beth da ni isio wahaniaethu ydy rhwng straen meddyliol a problem iechyd meddyliol neu salwch meddyliol. A dwi'n meddwl bod y diffiniad yma, pan ydych chi sôn amdan beth sy'n addas ar gyfer Gwasanaethau Cymdeithasol, beth sy'n addas ar gyfer Gwasanaeth Iechyd Meddwl Plant a Phobl Ifanc, ydy meddwl o ble mae hynny'n dod. So mae straen meddyliol yn rhywbeth sy'n mynd i digwydd yn naturiol. Dwi'n yn gobeithio bod neb yn mynd drwyddo fo, ond mae o'n rhywbeth, mae o'n ffordd da ni fel pobl yn delio hefo'r awyrgylch o'n cwmpas ni. Ac mae yna lot o bobl ifanc yn anffodus yn byw mewn cartrefi sydd yn dreisgar, fydd ella pobl ifanc sydd yn mynd i'r ysgol lle maen nhw'n cael eu bwlio, lle ella, ti'n gwybod, pethau fatha tlodi, bod nhw ddim yn cael digon o fwyd, dim digon o bethau i fyw yn gyffyrddus. A wedyn, mae hynna'n mynd i roi straen ar ei iechyd meddwl. Dyn nhw'n mynd i fod yn hapus. Ond, dim salwch iechyd meddwl ydy hynna. Yr awyrgylch o'i cwmpas nhw ydy hynna. Mae nhw yn, sa'ch di medru deud, yn actio naturiol o fewn yr awyrgylch ma nhw. A beth sydd angen newid y fanna ydy wrth gwrs yr awyrgylch o'i gwmpas nhw. Os mae yna berson ifanc yn dod i cams ac mae yna drais yn y cartra, wel, does a ddim mymryn o therapi sydd just yn sôn amdan fywyd tu mewn i ben y person ifanc na, yn mynd i newid beth sy'n digwydd. A dyla fo ddim. Dylwn ni ddim wneud iddyn nhw deimlo ti'n bod, i fedru derbyn beth sydd yn mynd ymlaen, oherwydd dydy o ddim yn dderbyniol beth sy'n mynd ymlaen. A wedyn, yn amlwg yn yr achos yna, beth sydd angen ydy'r gefnogaeth yn yr awyrgylch mwyn newid a tynnu'r straen yna. Ond wedyn, dyma lle mae'n mynd yn gymlath. Pan da ni'n gweld pobl ifanc sydd mewn sefyllfaoedd sydd yn creu straen ar eu meddyliol nhw, dros amser mae'r straen yna yn dechrau creu patryma meddyliol, ffordd o feddwl, y core beliefs, yr assumptions yma da ni'n neud amdan bywyd, colli ffydd mewn pobl, gweld y byd yn le, y peryg, a wedyn mae hynny wedyn yn dechrau dylanwadu ar y ffordd maen nhw'n meddwl. Wedyn dydy yr distress na ddim wedyn jyst yn seiliedig ar bart o'i awyrgylch nhw. Mae'r patrwm meddyliol wedi datblygu'n fanna, ond wedyn maen nhw'n gweld gweddill y byd yn yr un modd. A wedyn, ella bod nhw ofn mynd allan, ella bod nhw ofn gwneud ffrindiau neu cael cariad oherwydd maen nhw ofn i'r berthynas dorri lawr neu bod y berthynas yn mynd i fod yn debyg i honna gartra. A wedyn dyna mewn ffordd ydy y lle mae'r straen meddyliol na yn dechrau wedyn chwarae ar y meddwl a wedyn newid i ddylanwadu a wedyn fanna mae o'n medru troi wedyn i fod yn salwch iechyd meddwl. So, yn rei, ar ôl i rywun fod drwy straen fel la, ti'n tynnu nhw o'na, ond wedyn fydd y patryma meddyliol sydd wedi cael ei greu o fewn y straen dal yna, wedyn dyna lle mae therapi medru gweithio mewn ffordd. So, mewn perthynas o hynna felly, Aled, osa, ti'n felly bod o'n gwestiwn sy'n swndio wirion rwsyd, ond eto,
Ydy problemau iechyd meddwl pobl di newid? Nid y carfan plant bobl ifanc. Ydy'r problemau iechyd meddwl sydd gan plant bobl ifanc wedi newid dros y blynyddoedd? Prynta, neu beth sydd wedi newid? Mae hwnna'n gwestiwn da. Dwi'n meddwl bod yna lot o bethau sydd wedi newid. Dwi'n meddwl, sa'n ni'n meddwl amdan Covid, a dwi'n meddwl dylwn ni fynd drwy'r sgwrs yma heb sôn am Covid. Dwi'n meddwl bod o wedi dylanwadu yn ofnadwy ar iechyd meddwl lot o bobl ifanc. Dylanwadu mewn ffyrdd gwahanol. Dwi'n gwybod ges ti a fi sgwrs ddipyn yn ôl, lle oedden ni yn cydnabod i rei nath Covid les i iechyd meddwl pobl a pobl ifanc, ond i lawer arall gwneud niwed iddyn nhw. Ar y pwynt o dynnu nhw ar wrth, lot o beth yn bwysig iddyn nhw i'w ffrindiau, pethau pêl-droed neu volleyball neu beth bynnag oedd yn rhoi y plesar yna iddyn nhw, ar wrth i addysg. Ac wrth gwrs, amser dychrynllyd lle doedden ni ddim yn siŵr iawn be oedd am ddigwydd. Ac dwi'n meddwl bod hynny wedi gafal ar lot, ond mae yna elfen arall hefyd, dyfnach efallai, na hyd hynny, sef yr teimlad ma drwy'r cwrs bywyd, bod yna ffenestri o ddatblygiad da ni'n gymeryd. A mae o'n bwysig iawn bod ni'n cael cyfleoedd hefo'n ffrindiau, hefo pobl, i fynd drwy wahanol amseroedd fel da ni'n tyfu fyny, sydd yn aruthrol o bwysig i'r ffordd da ni'n datblygu fel person. Ac os ti'n meddwl amdan hyn wan efo plant illa oedd yn 2-3 oed ar y pryd, ddim wedi cael y profiadau cychwynnol na, pam da ni'n meddwl am bobl ifanc yn ei arddegau, yn mynd drwy puberty, perthnasau romantis, yn dod i'r golwg am y tro cynta, ac mae hynny'n bwysig ofnadwy i oedran, y gafal llaw am tro cynta, pryd mae hynny yn bwysig, pryd mae hynny yn naturiol, i symud ymlaen fel maen nhw'n datblygu drwy hynny. Felly mae Covid wedi cymryd blynyddoedd o'r datblygiad yna i ffwrdd o bobl ifanc neu yn plant bobl ifanc. A wedyn mae hi'n anodd iawn cael yr un cyfleoedd yn ôl oherwydd da ni wedi mynd heibio'r oed na, mae disgwyliad gwahanol yna ni wedyn. So dwi'n meddwl bod Covid wedi cael effaith, a dwi'n meddwl bod o'n cael effaith am blynyddoedd i ddod, fel ydych chi oherwydd ti'n bod fyna blant 2-3 oed wedi cael ei effeithio a wedi colli ar y cyfleoedd yma, fydd pan bydd yn dod i arddegau, fydd hynny'n danos mewn ffordd wahanol. Dwi'n meddwl bod social media yn sicr wedi newid. Da ni'n gweld yn cam sut mae pwysau peer relationships ac cael dy dderbyn o fewn dy oedran yn rhywbeth mor bwysig. Mae o'n chwarae'r meddwl pob un person ifanc i ryw radda. Dwi'n meddwl pan oeddach chdi a fi'n ysgol, pan oedd 3 o'r gloch, 3 yn dod na'm ffordd i gysylltu yn enwedig ar draws i nifer o bobl ar yr un pryd, ond na ryw bach o lonydd yn cyrraedd tan dyna wedyn. Rwan mae yna elfen bo' chdi ar sioe drwy'r adag, mae yna gyfle i siarad drwy'r adag, mae yna yr postia maen nhw'n rhoi ar Facebook neu ar Instagram, ac faint o bobl sydd yn ei licio nhw, yn ei caru nhw, a mae hynny yn statega rwan am faint o boblogaidd wyt ti. Ti'n gwybod, pan o'ch chdi a fi'n yr ysgol, doedden ni'n cerdded o gwmpas ac oedd Gwenan efo 52 likes a Galed ond efo 5 likes. Doedd o'n mor glir a hynny, ond rwan mae yna statega pendant wedi gael. A wedyn mae'r filters ma'n dod i fyny ac pethau i drio newid a dylanwadu ar sut da ni'n cysylltu hefo bobl. Dwi'n meddwl am bobl ifanc sy'n aros i fyny am tan 2-3 gloch bora oherwydd nhw'n eisiau torri ffwr ar wrth y sgyrsia, oherwydd maen nhw'n teimlo bod nhw'n gorfod cymryd rhan. So dwi'n meddwl bod hynny hefyd wedi newid pwysau ar bobl ifanc. Rhywbeth nath ni ddim gorfod mynd drwyddo fe i radda yna, a dwi'n meddwl bod o'n sicr yn chwarae ar feddwl pobl ifanc. Ond wrth gwrs o droi hwn ar ei ben, wrth gwrs mae social media a'r cyfryngau cymdeithasol yn helpu iechyd meddwl hefyd yn dydi mewn ffordd arall yn dydi wrth wneud o'n iawn, siarad amdano fo a hyn a llall. Ond y broblem ydi wrth gwrs ydi mwyaf byd ni'n siarad amdano fo, mwyaf amlwg mae o'n dod, a mwyaf amlwg ydi bod na ddim digon o wasanaethau ac adnodda i gynnal yr newid yna mewn ffordd hefyd ynde, mewn ffordd. A dwi'n siŵr bod gwasanaeth chi'n gweld hynna'n
gymaint o pob cyfundrefn i weld yn gwegian ar hyn o bryd yn dydi sydd yn ymwneud efo gwasanaethu pobl yma. Dyn chi ddim yn eithriad yma wrth gwrs na chdi. Na, dwi'n meddwl bod hwnna'n lot o bwyntiau teg a da yma. Dwi'n meddwl bod yn gwneud lot o les i lot o bobl. Mae cyfarthrebu yn mynd i bod lawer hawddach i rai ar-lein neu dros text. A mae hynny'n mynd i bod yn gam cynta sydd yn ei cysylltu efo pobl eraill. Mae yna lot o wybodaeth dda ar y we. Mae yna lot o ddylanwadau drwg hefyd i fod yn ofalus, ond y sicr mae lot o bethau da. So mae'n debyg mae'r cwestiwn sydd yn cysylltu efo hwnna, Taled, ydy pwy mewn cymdeithas neu pa blant o bobl ifanc mewn cymdeithas sydd efo problemau iechyd meddwl neu sydd efo salwch meddwl, ydy hwnna di newid dybad o ran yr proffil socio-economaidd neu o ran dosbarth canol neu os ydym ni'n meddwl am gymdeithas o ran bod na ddosbarth yn bodoli, da ni'n trio sôn bod ni'n gymdeithas di-ddosbarth, mae'n anodd iawn gweld sut mae cyfiawnhau hynny, ond so, nes ti sôn amdan bod Covid a cyfryngau cymdeithasol wedi newid pethau, ond ydy pwy sydd efo problemau iechyd meddwl wedi newid? Ydy'r proffil wedi newid mewn rhyw ffordd o beth ti'n gallu gweld? Wel, mae'r cysylltiad hefo iechyd meddwl a tlodi yn 100%. Dwi'n meddwl wedi fapio fo ar draws Gymru. Dwi'n gweithio yn Sir Fôn, ardaloedd, lle da ni'n ymwybodol bod yna dlodi yn cyd-fynd yn sicr efo problemau iechyd meddwl. Mae hynny yn adlewyrchol iawn. Dwi'n meddwl, o'na bwynt da nes di hefyd amdan sut mae ella cymdeithas wedi newid i weld iechyd meddwl hefyd a codi ymwybyddiaeth. A ti'n bod mae hwnna rhywbeth mor bwysig, ond mae'na bart o'na fi sydd yn teimlo reit flin amdano fo hefyd. Dim o'r pwynt bod ni'n neud o, ond fel ydi sti gyna, dydy codi ymwybyddiaeth yn dda i ddim os nad yw'r gwasanaethau yn cael eu cefnogi hefyd i gyd-fynd. A dwi'n meddwl bod hynna wedi bod yn ffactor mawr ella yn dros y 10 mlynedd dwytha, lle da ni wedi gwerthu i bobl bod siarad am y problemau iechyd meddwl, bod yn ymwybodol ohona ni'n hunan ac ffordd da ni'n teimlo yn rhywbeth da ni isio wneud sy'n dda i wneud. Ond wedyn mae rhaid i'r gwasanaethau fod yna hefyd, mae rhaid i'r cynnydd fod yn y gwasanaethau os da ni'n agor y drws neu gynnig. Oherwydd os da ddim byd gwaith na rhywun yn cymryd y cam o'r diwedd cytuno, ella cael ei ysbrydoli o'r ymwybyddiaeth yma sy'n cael ei godi i ddeud, dwi am fynd. Ond wedyn dod ar draws rwystera, bod eu cyflwr iechyd meddwl nhw ddim digon drwg, mae hynna'n fydda iawn dychmygu faint o anodd di hynna i rywun glwad pan maen nhw yn teimlo hynna'n bod nhw'n dioddag ddim yn gwybod lle i fynd o fanna. Ond wedyn, waiting list hir yn dod ar ei draws o hefyd. Felly, dwi'n meddwl bod hynny yn ffactor ofnadwy o bwysig i gadw mewn meddwl. Dwi'n meddwl hefyd bod iechyd meddwl yn dibynnu ar sut mae cymdeithas yn gyffredinol yn gweld a lle mae egwyddorion problemau iechyd meddwl. Mae hyn yn ddiddorol iawn pan ti'n meddwl am droma a cymharu lefelau o droma o wlad i wlad ac o wahanol sefyllfeydd i'r gilydd. Ti'n meddwl yn ôl, jyst fatha rhyw esiampl fama rwan, os ti'n meddwl yn ôl i amser y Vikings, lle oedd y Vikings yn mynd i mewn i ryw bentra, lladd pawb, llosgi bob dim, dwyn bob dim, a sa'ch ti'n mynd i meddwl be oedden nhw'n wynebu gweld pobl yn cael eu lladd. Ofnadwy, rhywbeth sa'ch di a fi yn yr un sefyllfa rwan yn weld, os ni fatha yn torri lawr, os ni ddim yn mynd i delio fo, os ni ddim yn gwybod be i wneud efo hynny. Ond yn yr amser yna, oedden nhw'n gallu delio oherwydd oedd yna ryw dderbyniad cymdeithasol o dderbyn rhywbeth. Dwi'n meddwl bod fi wedi mynd i esiampl reit eithefaidd yn fanna. Ond dwi'n meddwl bod o'n danos pwynt o sut mae cymdeithas hefyd yn gweld a beth sy'n dderbyniol. A dwi'n meddwl, yn dda o beth, mae'n safona ni o beth sy'n dderbyniol efallai mewn cymdeithas wedi codi. A wedyn mae hynny yn golygu ella bod beth da ni'n ddisgwyl o fywyd
wedi mynd i fyny hefyd. Ac unwaith eto, dwi'n meddwl bod hynny'n beth negyddol, ond wrth gwrs, wel, mae'n standards ni'n codi, mae'r disgwyliadau'n mynd efo hynny fyd. So dwi'n meddwl bod yna elfen yn fanna o sydd yn cyfrannu at iechyd meddwl ydy, be dyla rhywun yn yr oes yma dderbyn, ac mae hynny yn ffactor yn sut da ni'n meddwl. Ti'n sôn am tlodi fatha rhywbeth perthnasol iawn. Sut wyt ti'n gweld rhywbeth fatha unigrwydd? Ydy hwnna'n rhywbeth sydd yn rhan eitha anatod? Mae'n siŵr dwi'n trio ateb y cwestiwn fy hun heb ofyn yn yma, ond mae yna lot o sôn di bod wrth i ni fod yn dod yn fwy gweld pethau'r safbwynt trauma er enghraifft ac yn fwy trauma-informed. Bo ni'n gallu gweld bod unigrwydd yn gallu gweithygu'r digwyddiad mewn ffordd. So na nid y digwyddiad ei hun sydd yn traumatig, ond pa mor unig ydy'r person yn y sefyllfa yna mewn ffordd, bod hwnna, a do'n i wedi meddwl amdano fo fel blaen, ond mae'n gwneud synwyr fi o bob cyfeiriad erbyn hyn mewn ffordd, ond dwi'n jyst eisiau gwybod be oedd dy farn di am hynna mewn ffordd. Yndi, mae hwnna yn bwynt teg iawn. Na i sôn am unigrwydd i gychwyn, a ella dau wahanol ffordd o unigrwydd, a wedi symud ymlaen i'r cwestiwn am y trauma, remeindio fi os dwi'n anghofio am dynol at y trauma wedyn. So mae unigrwydd, a da ni'n meddwl am unigrwydd fatha bod ni ar ben yn hunan ac ddim hefo cysylltiad corfforol neu ar-lein at phobl eraill. Ac wrth gwrs mae hwnna yn beth real ofnadwy lot o bobl. Dyna, ti'n bod, oedolion ella, da ni'n meddwl am unigrwydd o'r math yna fwy mewn pobl fwy wedi ymddeol ar ben eu hunan, ond eto mae ar draws y cwrs bywyd. Ond mae yna elfen arall o unigrwydd hefyd, ac un sy'n dod yn amlwg iawn i fi yn gweithio yn CAMS ac yn gweithio mewn un therapi yn particular, a hwnnw di IPT, interpersonal psychotherapy. A mae interpersonal psychotherapy yn gweithio yn llwyr ar y cysylltiad rhwng perthnasa ac yn iechyd meddwl, a cryfder yn perthnasa a cryfder iechyd meddwl. A y rheswm dwi'n dod â hwn i fyny ydy mi feda'r berson ifanc neu rhywun ar draws i oes fod yn unig iawn yn ganol pobl eraill, ac mae hynny'n mynd i dod o lawar ffordd. Mae yna bobl ifanc sydd ofyn neu sydd ddim yn teimlo bod nhw ddigon da, neu bod y person ydyn nhw'n naturiol ddim digon da i gael ei dderbyn. Mae nhw ofyn cael ei gwrthod, ella bod yna brofiadau yn eu cefndir nhw lle maen nhw wedi cael ei gwrthod gyn i'w criw o ffrindiau, a mae hynny di aros efo nhw. A felly maen nhw'n teimlo bod nhw'n gorfod byhafio mewn ffordd sydd yn wahanol iddyn nhw eu hunan. Sa chdi'n mynd i dweud bod yna elfen o social anxiety yn hwn, lle mae yna lais tu mewn i'n penna ni sydd yn gryfach, ac da ni'n rhoi gormod o sylw arno fo mewn ffordd. Y llais bach na sy'n deud, gwatcha sut ti'n ista rwan, mae yna rhywun sbio na chdi, paid a sbio i fyny arnyn nhw. Just yda'r peth lleiaf fedri ddeud fel bod chdi'n deud gormod ac o'n i'n deud rhywbeth o'i le. A hwnna di social anxiety mewn ffordd. So, mi feda'r y person yna fod yn ganol criw o 20-30 o bobl, ac eto teimlo yn hollol ar ben ei hunan, ac hydnod ar ôl y cysylltiad, bod na ddim cyswllt naturiol rhwngthyn nhw eu hunan neu enaid nhw a rhywun arall. Wrth gwrs, hefyd elfen arall o hynny di sgiliau naturiol cyfarthrebu. Rhywbeth mae lot o'na ni'n datblygu naturiol, fydda ni'n sôn am y datblygu yna ar draws y cwrs bywyd, ac felly pan da ni'n mynd i mewn i stafall, da ni'n cyfarfod rhywun newydd, mae genna ni ffydd yn y sgiliau sgynna ni i greu perthynas, i fedru rhannu be dwi eisiau rannu, i dderbyn a deall be maen nhw'n rhannu fi. Ond dydy hynna ddim ar draws y bod hefyd. Mae yna lot o bobl ifanc sydd yn cael ei nanodd i gyfarthrebu, di'r sgiliau yna ddim wedi cael ei dysgu, neu mae yna ella neurodevelopmental condition, ella sy'n dylanwadu ar y sgiliau yna. Ella bod yn ofnadwy anodd iddyn nhw ddeall body language neu ddeall sarcasm. So mae'r sgiliau yna mewn cyfarthrebu yn medru bod yn gry iawn. Mae'r unigrwydd yna yn ofnadwy o bwysig i ni i sylweddoli na dim jyst meddwl bod yna berson ar ben ei hun yn y tŷ ers 3 diwrnod. Mi feda'r bobl fod o gwmpas bobl, ond bod nhw gyn nhw ddim y sgiliau cyfarthrebu neu yr pryder na, gorbryder na yn rhwystro nhw rhag
cysylltu ar yr ochr y real mewn ffordd efo'r person ydyn nhw. Ie, yn ynysu nhw mewn ffordd, ti ddeud yn mewn ffordd, bod eu sgilia nhw'n ynysu nhw neu hunan lle mewn ffordd. Ie. A dwi'n cymryd, dydy'r elfen datblygiad o neuro-developmental ddim yn broblem iechyd meddwl wrth gwrs na chdi. So mae hwnna hefyd yn gallu mae'n gallu cymlethu pethau, ond yn o'i hun dyn nhw ddim. Ie. Ia'r ffordd mae'r ymennydd wedi cael ei adeiladu, felly fydd rwy'n, ti'n bod, os gennyn nhw ASD neu ADHD, fydd hynny na pan fydden nhw 6 mis a fydd o'na pan fydden nhw 92. Ond wedyn, fel ydys di, mae'n gysylltiad efo iechyd meddwl, oherwydd os na rei ymddygiadau sy'n dod o hynny, sydd yn neud ti'n anodd i gysylltu efo pobl a rhannu efo pobl, wedyn mae'r patrwm hynna wedyn yn medru mynd. A mae'n bwynt ofnadwy o dda ydys di am droma fan'na hefyd, oherwydd trauma ydy diffyg prosesu atgof ac i gysylltu fo hefo gweddill o'n dealltwriaeth yn ymenydd ni mewn ffordd. So mae adaptive information processing yn deud bod ni'n naturiol yn dadansoddi y tameidio o wybodaeth da ni wedi gasglu yn ystod dydd, da ni'n storio fo a mae i gyd yn mynd i mewn i'r map enfawr mae sgynna ni yn ymenydd lle da ni'n mynd i defnyddio, be da ni wedi weld, be da ni wedi brofi yn y gorffennol i ddeall hwn yn well, ond eto defnyddio yr profiadau newydd yma i ddeall yn cefndir ac yn hen atgofion yn well. A dyna sut, so mae'r newydd a'r hen yn dod at ei gilydd, ond hefo trauma, di hynna ddim yn mynd i digwydd. Mae hwn mor frwnt, mor fawr yr atgof yma, pam da ni'n drio brosesu fo, pam da ni'n trio neud synwyr ono fo, dyda ni ddim yn mynd i cysylltu'r ddau, felly mae gennym ni y teimlad mae gennym ni ddau lear wedyn o atgofion y part mowr mae yna ni yn atgofion ni, ond y trauma mae'r wahân. Ac fel ydys di, mae unigrwydd ac methu cael y cyfleoedd na o fewn yn awyrgylch naturiol, yr unigrwydd na, ddim medru, cos beth da ni isio mwyn dod ar ddau yma at ei gilydd, ydy medru wneud i'r person a deimlo yn saff ac helpu nhw yn slo bach i ddadansoddi be oedd yn hwn ac i fedru wynebu fo mewn awyrgylch sydd yn gefnogol, sydd yn ddealltwrus, sydd yn medru bod yna'n gefnogol iddyn nhw, a wedyn torri tameidia bach fel bod y ddau yn medru dod at ei gilydd. Mae gyda ni yn cams therapis arbenigol ar gyfer prosesu trauma ffocws CBT neu EMDR, ond mae PT yr un arall ma'n i sôn wrthach chdi gynna, sydd i gyd yn neud efo perthnasa. Mae yna elfen o hwnnw sydd yn delio efo trauma wahanol. A be mae hwnnw'n drio wneud ydy cryfhau yr perthnasa o gwmpas y person ifanc i bwynt ac i addysgu yr awyrgylch o'i gwmpas nhw digon, fel bod yr trauma yn gallu brosesu yn naturiol o fewn y cartra neu yr awyrgylch mae'r person ifanc yn byw yno fo. Felly, mewn ffordd, dyna sydd bod da ni gyd yn mynd drwy brofiadau anodd ac mae'n siŵr bod gennym ni lot o'n wedi bod drwy droma. Dydw ti'n angen arbenigwr gwaith iechyd meddwl bob amser, oherwydd mae'r proses yna'n mynd i digwydd yn naturiol yn y cartra neu yn awyrgylch neu ynddo chdi dy hun. A dyna mewn ffordd, so mae unigrwydd yn sicr yn dod ohono fo ac A dyna pam dwi'n meddwl mae yna symudiad rwan yn does ar gyfer cael mwy o bobl sydd yn gallu gweithio a dallt trauma, achos mae'r ymchwil yn dangos bod cael 7 munud o rywun yn gwrando na chdi'n astyd yn cael deud ac yn dallt hwnna ac yn gwerthfawrogi'r profiad yna ac yn diolch i chdi am rannu'r profiad yn gallu gwneud byd o wahaniaeth tan ellaw ti'n aros i gael yr cymorth arbenigol na, neu ella ddim angen o ddim mwy fel chydig bach o sesiynau efo rywun sy'n dall yn mewn ffordd. So mae'r elfen unigrwydd na fel ti'n dweud yn gymlath yn dweud, fel ti'n dweud dim yr ei amlwg bobl sy'n byw i hynna na ddim pethau, maen nhw'n gallu bod yn edrych yn gregarious iawn ac yn cael llawn hwyl, ond eto'n unig. So da ni angen bod yn glir beth da ni'n meddwl o'n unigrwydd hefyd. So da ni wedi sôn lot felly, neu da ni wedi sôn am lot o bethau, da ni wedi cyfro tir reit fawr, da ni wedi sôn am lot o newidiadau cymdeithasol sy'n yna, yr elfen nath Covid dod efo fo, yr elfen cyfryngau cymdeithasol, ti'n sôn amdan pa mor allweddol ydy norma a safona
cymdeithasol, sut mae cymdeithas yn gweld iechyd meddwl fel rhyw wraparound mewn ffordd iechyd meddwl ei hun. Mae hwnna'n neud gwahaniaeth i bobl naill ai'n dda neu'n ddrwg. A hefyd, o ti'n sôn hefyd amdan y pwysigrwydd yn holl amrediad ni o emosiynau i gadw ni'n saff, nid just yr rhai da bod yn hapus trwy adag a bod yn sgipio fatha wiwerod hyd y lle, lle mae rhaid i ni gael pob math o emosiwn mwyn byw yn bywyda. Dwi jyst yn trio fatha dod â hwnna at ei gilydd a meddwl fatha, be di'r dyfodol ti'n meddwl fatha, lle da ni angen mynd mwyn, ti'n meddwl, da ni byth yn mynd i gyrraedd lle fydd yna ddim angen gwasanaeth arbenigol, ond be wyt ti'n meddwl fydd yn helpu a be da ni angen neud mwyn creu dyfodol gwell, os lyci di? Ia, a dwi'n meddwl, ti'n bod, i sôn am beth o'ch ti'n dweud efo'r dealltwriaeth na am droma, a codi hynny, dwi'n meddwl bod yna waith da mynd ymlaen rwan, mae yna trauma-informed schools, trainings, lle mae hyn yn, ti'n bod, yr addysg mae'r dealltwriaeth am bobl ifanc sydd wedi mynd drwy droma yn cael ei rannu ar draws ysgolion fel bod yna weithwyr a thrawon o fewn yr ysgol, sef o'r dealltwriaeth na ac yn gallu cefnogi. Dwi'n meddwl bod hynny yn ofnadwy o bwysig. Dwi'n meddwl mae'n bwysig bod ni yn ail feddwl sut da ni yn gweld iechyd meddwl. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn bod na'r gefnogaeth ar cyfle i siarad ar draws. Dwi'n meddwl bod CAMS wedi mynd hyd yma wan. Mae'n threshold ni wedi gorfod mynd i fyny a delio hefo risg. Ac yng ngobaith ydy bod y gweithiwr arbenigol na sgynna ni'n CAMS, bod i sgiliau a'i gwybodaeth nhw yn gallu dod lawr i'r cychwyn mewn ffordd, fel bod ni'n medru rhoi y gefnogaeth i bobl ifanc ar ddechrau siwrna yn lle ar yr amser lle mae wedi cyrraedd y gweitha. A dwi'n meddwl mae hynny'n mynd i fod yn ofnadwy o iach. Dwi'n meddwl, da ni angen ail feddwl sut da ni'n gweld ysgolion a sut mae'r gefnogaeth o fewn ysgolion. Dwi'n meddwl bod CAMS mewn ffordd a ysgolion ar wahân angen edrach arno fo. Dwi'n meddwl wrth gwrs mae addysg yn ofnadwy o bwysig, ond dwi'n meddwl mae rai ni feddwl ella ail feddwl dipyn bach ar sut da ni'n gweld datblygiad plentyn. Ac swn i'n licio gweld yr ysgol fel maen nhw yn dechrau ac mae'r newid, mae'r dealltwriaeth o fewn ysgolion wedi tyfu'n yn anhygoel dros y 10 mlynedd dwytha ers wedi bod yn gweithio'n CAMS. Ond be dwi'n weld ydy, mae lot o bobl ifanc hyd yn oed yn cael addysg, neu mae pethau wedi mynd hydrwg fel bod nhw ddim. A dwi'n meddwl bod ni angen creu ysgolion neu'r canolfennau datblygol yma i bobl ifanc sydd yn fwy yn gweld yr holl datblygiad y plentyn yn fwy canolog na just yr addysg, lle mae pethau grwpiau fatha DBT neu anxiety groups, bod heini'n wersi yn yr ysgol sydd yn normal ac yn cyrraedd pawb. Dim ots os mae yna broblem iechyd meddwl rwan, da ni'n gwybod beth i natur bywyd, da ni'n gwybod bod bob un o'n mynd i gael her. So, swn i'n licio gweld bod na fwy o ddewis o fewn yr ysgol, bod na ni'n fwy edrych ar bob plentyn yn unigol a meddwl beth yw'r balans na mae'r plentyn yma angen ar y funud. Ydyn nhw angen 100% addysg ac os na dyna lle maen nhw gwych bod ni'n gynnig o. Ond bo'r systema yna, cwestiynau bach mae yna lot o straen efo yma, ella bod yna waith ar ei hyder nhw sydd angen dod i mewn i fama, a bod ni'n gweld ysgolion yn fwy ar gyfer y datblygiad llwyr y plentyn, yn lle just, dwi wedi gweithio efo lot o ysgolion sy'n deud, ti'n gwybod, rei enghreifftiau drwg lle mae'n deud, yma ar ei addysg nhw da ni, dim oherwydd iechyd meddwl nhw. A wedyn mae'r ddau mor. A dyna un peth dwi'n meddwl, da ni angen symud ymlaen. Gyda ni bobl wan o fewn CAMS sy'n gweithio fewn yr ysgolion, ond dwi'n meddwl bod y iechyd meddwl ac addysg a datblygiad plentyn ar draws, da ni sôn am ella problemau adra, bob dim angen, a da ni angen rhaid o'i gyd efo'i gilydd, a pam da ni'n gwneud y cynllun datblygol yma i blentyn, bod o yn edrych ar yr holl elfennau a dim canolbwyntio yn ormodol ar addysg ar hyd yr amser, bod yr newid na ar medru ffitio'r gwahanol elfennau mewn ar y pryd iawn,
yn medru digwydd lot mwy rhydd. Dyna beth swn i'n licio weld, ydy'r y ddau'n dod at ei gilydd ar naturiol na, o siarad am iechyd meddwl ac roed yr gefnogaeth ei mewn o'r cychwyn a paratoi pobl ifanc amdan eu siwrau iechyd meddwl ac emosiynol o'r pwynt cyntaf. So fyswn i'n iawn i gymryd hynna, Aled, fatha bod chdi'n croesawu'r cwricwlwm newydd a beth sy'n dod yng hwnna, bod fwy addysg rhwng bersonol. A beth dwi'n meddwl ti'n gyfeirio, fwy addysg gymdeithasol mewn ffordd, fatha sut i fyw mewn cymdeithas a sut i wella cymdeithas, nid just byw yn ei hyll mewn ffordd, a bod sut i gyfrannu yn ehangach mewn ffordd. A bod ni'n gweld addysg fatha rhywbeth ar wahân i hynna, ond hynna ydi o. O cyfrannu gymdeithas yn golygu gymaint o wahanol bethau. Dwi'n meddwl bod ni wedi dod o gefndir lle da ni'n teimlo, da ni'n gweld a gweld gwerth yn datblygu'r y plentyn yn gyflawn. Sa'n cwestiwn, ond mae'r teimlad yma ella yn yr gorffennol wedi bod, wel, adra dyla ddelio hefo hynny, ac yr ysgol dyla ddelio efo hyn. Ac ti'n bod, dwi ddim yn groes i'r syniad yna yn un ffordd, ond fel cymdeithas, mae rhaid i ni fatha, ti'n bod, fedru gweld os ydy'r ddau, a mae deud dyla a gadael o arna adra dyla ddelio efo hyn ac adra dyla gefnogi a dysgu nhw am hyn a llall, ac ysgol dyla dysgu nhw am Gymraeg a mathemateg. Ond dydy o ddim yn gweithio fel am bob cartref. Mae yna lot o gartrefydd ofnadwy o dda a rhieni sydd yn gallu cynnig hynny, ond dydy hynna ddim ar draws. A dyna pam dwi'n meddwl bod na fwy o sylw a ffordd mwy naturiol llai, ti'n bod, mae cydweithio lle cymdeithasol yn dod i mewn i'r cartra ac wneud asesiad. Mae yna lot o bobl sy'n gweld hynna'n beth negyddol, lle mae medru just gweld diffyg neu angen mewn plentyn a bod yna strwythura naturiol o fewn datblygiad fel, dwi'n trio byd o deud ysgol oherwydd dwi'n trio gael o i symud i fod yn rhywbeth mwy ar draws bob spectrwm mewn ffordd. Ac yn fwy cymunedol mewn ffordd, ia? Ia, a dwi'n meddwl, dyna, ti'n bod, ia, dwi'n licio canolfan datblygol plentyn, neu rhywbeth fel as dwi'n licio gweld, ti'n bod, yn sôn am ysgol. Ac wrth gwrs, os ydy'r plentyn a'n iach, os ydyn nhw, bob dim yna iddyn nhw, bod i haddysgu nhw am y byd, am mathemateg, am wyddoniaeth, am iaith, ti'n bod, hwnnw dyla fod ar, ti'n bod, 100% a bod ni'n mynd i llenwi gymaint o hynny. Ond, pam dydy pethau ddim yn 100% i'r plentyn, oedd nod yn o'i awyrgylch neu yn feddyliol, bod yna ffordd fwy naturiol sydd yn dod o cwmpas nhw, bod yr adnodda o fewn yr ysgol, a dwi ddim jyst yn sôn, dwi sôn am arbenigwyr iechyd meddwl, bod nhw yna ac yn medru o'r pwynt cychwyn, fel bod ni'n trio stopio y datblygiad na y fynd yn waith ac bod nhw'n cyrraedd pwynt o crisis. Diolch yn hwyl cyrraedd crisis, diolch yn hwyl dyn nhw, diolch yn hwyl i'r teulu. Ac rhywbeth fydda ni'n neud i symud ymlaen i fedru cefnogi ar y pwynt cyntaf, neu cyn i'r broblemau yna gychwyn, gora'n byd yn y marn i. Diolch i ti, Aled, fel arfer a sgwrs ddifyr, a dwi'n meddwl lle da ni wedi dod o'r dechrau y sgwrs i fama, di fatha hefyd yr elfen ma o dydy iechyd meddwl ddim yn gorfod diffinio pobl am weddill eu bywyd, a wyt ti'r enghraifft gorau dwi'n wybod amdan o hynny mewn ffordd, fod wedi cael profiadau iechyd meddwl reit difrifol, ac rwan yn medru dod allan ochr arall i fatha gweithio hefo pobl mewn ffordd hynod o soffistigedig, really, a dealltwriaeth soffistigedig o iechyd meddwl i fedru cynnig rhywbeth yn ôl i gymdeithas. Mae hwnna'n siwrna ffantastig yn y dim o ffordd. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod bobl yn gweld na dydy o ddim yn gorfod. Mae cyfnodau gwael mae bobl yn gael a bod modd gwella ac ail ddiffinio ac ail grwpio mewn ffordd a cyrraedd yla gwahanol gwych mewn ffordd. So, diolch i ti eto am damser ac am dy syniadau diddorol sydd yn werth gwrando yn nhw bob amser. Felly, diolch i ti, Aled. Diolch yn fawr. Diolch am ymuno hefo ni yma yn y gyfres o podlediadau yn ymwneud â chydweithio gydag asiantaethau lleol a chodi ymwybyddiaeth o heriau cymdeithasol o fewn ein cymdeithas ni. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau'r drafodaeth. Fyswn ni'n hoffi diolch yn fawr i'r Gronfa Cydweithio Cymunedol am y nawdd i greu'r gyfres yma ac i Aled o y pod amgynhyrchu.
A diolch yn fawr iawn i Gwennan ac Aled am drafod y materion pwysig yma.